Nyob zoo na tus phooj ywg Hmoob Meskas na, ntawm no kuv yuav los mus teb koj cov lus uas koj cem peb Hmoob nyob Laj noj quav thiab koj cem peb Hmoob Nplog thov nyiaj na. Ntawm no kuv los mus teb txog koj cov lus thiab kuv yuav los mus tham txog koj cov lus me ntsis rau koj mloog na. Koj yuav cem leej twg thiab koj yuav hais leej twg los koj yuav tsum ua tib zoo xav zoo zoo thoob thoob koj mam li cem no, koj tsis tau lam tau lam cem peb Hmoob nyob Laj thiab peb Hmoob Nplog no. Koj cem ib tug xwb los tsis ua cas, tiam sis koj muab tag nrho sawv daws cem, koj muab sawv daws ris na, teeb meem na. Koj nrog leej twg ua teeb meem ces koj nrog tus ntawd hais xwb, tsis tau koj muab tag nrho sawv daws ris, koj cem sawv daws noj quav, koj cem sawv daws thov koj nyiaj na. Koj tsis yog muaj muaj nyiaj, koj niaj hnub, peb niaj hnub thov koj na. Koj tsis yog niaj hnub kwv quav tuaj rau peb noj es koj niaj hnub cem peb tias peb Hmoob nyob Laj noj quav na. Tus phooj ywg na, koj ua tib zoo xav saib koj cov lus no, saib koj cem puas yog na. Kuv saib koj zoo li ib tug tib neeg ntse thiab pom, tab sis ua cas koj tseem cem neeg zoo li tus dev vwm uas kaug tod kaug pem. Tus phooj ywg na, kuv yuav muab koj cov lus no tso rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob Laj thiab Hmoob Nplog sawv daws mloog koj cov lus no saib koj cem puas yog na. Koj ua tib zoo xav seb leej twg ua plaub ntug nrog koj ces koj tsuas yog nrog tus ntawd hais xwb, koj tsis tau cem tag nrho sawv daws pom. Ua cas koj ruam los sis koj ntse? Kuv saib zoo li koj yog neeg vwm cav xwb, vwm npias xwb. Kuv tsuas hais li no rau koj xwb, tus phooj ywg. Koj ua tib zoo xav koj cov lus thiab kuv yuav muab koj cov lus tso ntxiv rau coob tug kwv tij Hmoob nyob Laj Hmoob Nplog sawv daws mloog ntxiv thiab, saib koj cem zoo los sis koj cem phem rau peb sawv daws na. Koj cem ib tug xwb twb tau lawm, tsis tas koj cem tag nrho npoj na. Peb tsis nrog koj ua teeb meem, peb tsis paub koj tej teeb meem, koj tej lus koj hais ko, nej tej teeb meem nej ua na. Ua cas nej muab tag nrho peb Hmoob nyob Laj txhua tus ris nej tej teeb meem tag nrho? Koj yog vwm lawm xwb pom. Hais no rau koj xwb na. Nyob zoo na kwv tij na. Hnub no kuv xav faj lus tuaj rau nej cov Hmoob Nyab Laj noj quav na, thiab nej cov Hmoob Nplog es ntshaw nyiaj na, cov es sawv tuaj tawm tsam kuv es kuv ua daim video txog niag ntsej muag lab niag Tsheej Vaj no na. Yog nej tsis tau sau ntawv tuaj tawm tsam kuv mas kuv tsis hais txog nej na. Nej tseem Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj, yog nej tsis tau sau ntawv tuaj tawm tsam kuv mas kuv tsis hais txog nej os. Kuv tsuas hais txog cov Hmoob Nyab Laj noj quav na, es sau ntawv tuaj tawm tsam kuv, thiab cov ntsej muag Hmoob Nplog ntshaw nyiaj es sau ntawv tuaj tawm tsam kuv na. Tsis hais tus laus tus hluas, tus poj niam tus txiv neej lauj. Nej cov ntsej muag ruam no nej na, nej twb tsis paub qhov teeb meem no es nej yuav sau ntawv tuaj cem kuv hais txog lub xov tooj. Kuv yeej paub los mas kwv tij, nej yeej muaj nyiaj muaj xov tooj los mas, es nej ruam txog qhov hais tias kuv no na, kuv sawv los tiv thaiv nej na. Nej puas paub li ntawd? Nej cov ntsej muag ruam, ntsej muag ntshaw nyiaj, ntsej muag noj quav. Koj nej tsis paub hais tias nws ntsej muag Lab Vaj no na, nws muab lub xov tooj coj los es ntxias hluas nkauj tuaj hloob pheej puas yog? Es txog thaum kawg es nws pluag pluag es nws tsis kam muab lub xov tooj pub rau tus muam es yeej no na, tus muam ntawd nyob Nplog teb na. Lub xov tooj no na, nws tsis kam muab rau na es kuv qog nws xwb na, es nej ruam mus no na. Nej cov Hmoob Nyab Laj noj quav thiab nej cov ntsej muag Hmoob Nplog es ntshaw nyiaj na, nej ruam tiag tiag li los? Kuv qog nws ntsej muag ntawd xwb na, kuv sawv los tiv thaiv nej lawm. Nej tsis muaj ib tug ntawm nej es sawv los tiv thaiv cov muam nyob tim nej na, raug nws ntsej muag Lab no muab dag xwb na. Nws ntsej muag Lab no muab dag xwb es nej yeej tsis muaj ib tug sawv los tiv thaiv li na. Kuv sawv los cem Lab na, kuv sawv los cem nws los tiv thaiv cov muam cov ntxhais hais tias phem thiab zoo los yog koj yuav kom lawv los hloob pheej na. Txawm lawv muaj txiv lawm los tsis muaj txiv los tsis khe na, tus rog tus yuag, tus zoo nkauj tus tsis zoo nkauj los ua si xwb na. Es kuv muab